dobry, witam w drugiej części wywiadu z Helen Parkhurst z cyklu Zapytaj Helen, a wywiad ten powstał dzięki temu, że została napisana biografia Helen Parkhurst przez Renę Berends i w opisie tego odcinka jest link do tej książki, a jeśli interesujecie się planem daltońskim albo chcecie po tym spotkaniu dowiedzieć się więcej, to oczywiście zapraszamy na stronę plandaltoński.pl, gdzie poza linkami do książek w języku polskim o planie daltońskim są również informacje o kursach i szkoleniach. A dzisiaj zadam kolejne pytanie Helen Parkhurst i zobaczymy, co dalej się z nią działo po tym, jak ukończyła swój nauczycielski college. Helen, powiedz, dlaczego nie zaczęłaś podążać drogą, jaką szli inni nauczyciele, do czego zresztą zostałaś świetnie przygotowana, co potwierdziły egzaminy na nauczyciela? Chciałam zdradzić tajemnicę, że w moich czasach nauczycielkami zostawały bardzo młode kobiety w przedziale 17, 18, 19 lat i moją pensją pierwszą, nie wiem czy mogę zdradzić ile zarabiałam w tamtych czasach. Śmiało. Pierwsza pensja to było $38 w 1904 roku. Ja podpisując kontrakt na nauczyciela w Waterville, w mojej jednoizbowej szkole, miałam kontrakt w kieszeni i strasznie bałam się o tym powiedzieć rodzicom, ponieważ moja mama miała dla mnie zupełnie inną przyszłość i wizję, że ja będę studiowała w Chicago architekturę, sztukę i będę malarką. Czyli nic się nie zmieniło przez te 100 lat? Nadal rodzice starają się współcześnie projektować dzieciom życie? Tak, nawet moja mama z tatą zorganizowali mi, jak mówiłam, ja miałam naprawdę cudownych rodziców, zorganizowali mi prywatną nauczycielkę, zresztą panią McDonald's, która uczyła mnie sztuki. Raz do roku odbywały się w naszym miasteczku w Durant takie duże festyny, w których były prezentowane różnego rodzaju talenty. A ponieważ bardzo ładnie rysowałam, to moje prace były wystawione przez panią Durant i moich rodziców. McDonald, przepraszam, bo to w miejscowości Durant. I wtedy pierwszy raz, znaczy nie pierwszy raz, ale wtedy znowu się wściekłam. Ja otrzymałam pierwszą nagrodę i drugą nagrodę i się wściekłam. Czemu? Ponieważ jak przyjrzałam się moim pracom, to zobaczyłam, że one zostały poprawione przez mojego nauczyciela, żeby były jeszcze ładniejsze. I poczułam się oszukana. Bo jeżeli ktoś poprawia moje prace, zresztą słyszałam, że w obecnych czasach również poprawiane są prace dzieci przed wywieszeniem ich na widok publiczny. I wtedy powiedziałam sobie, że nigdzie nie pojadę do żadnego Chicago i nie będę malować, jeżeli moje prace muszą być poprawione, żebym zdobyła nagrodę. A dlaczego jeszcze miałam powiedzieć, dlaczego zdobyłam bardzo wysokie noty na egzaminie? I ja się zorientowałam, że co roku są zadawane te same pytania. I te same tematy są na tych letnich szkołach opracowywane. Czyli te letnie szkoły przygotowywały nauczyciela do zawodu? Tak. Jak ja stanęłam przed moimi uczniami w 1904 roku, nie miałam przygotowania metodycznego, nie miałam nic z psychologii rozwojowej. Tak naprawdę miałam kilka zagadnień poruszonych na tym kursie i zostałam nauczycielem. To było powodem wielu dramatów moich koleżanek, ponieważ jeżeli pracowaliśmy w klasach od 5 do 16 roku życia, a ja miałam 17 lub 18 lat, to moi najstarsi uczniowie mogli być ode mnie o 2 lata młodsi. A jeżeli byli to chłopcy, byli ode mnie wyżsi, silniejsi. I zdarzało się często, że nauczyciele byli pobici przez swoich uczniów lub też wyśmiewani za ich brak wiedzy, bo ich uczniowie wiedzieli więcej, jeżeli czytali i szukali informacji w książkach. Dlatego
ja nie ukrywam, że jak podpisałam ten kontrakt, to bardzo zaczęłam się bać, bo pamiętałam ten czas i te rozmowy między nauczycielami, że nie mogą sobie dać rady z dyscypliną i cały czas problemem między nauczycielami było, jak poradzić sobie ze zdyscyplinowaniem klasy, a chciałam powiedzieć, że klasy w moich czasach liczyły od 40 do 45 osób. A jaka tobie się trafiła? Ja miałam 45-osobową klasę, gdzie najmłodszy uczeń miał 5 lat i miałam 7 osób w wieku 16 lat. I chciałam powiedzieć, że nie przyznałam się bo o wakacie w Waterville dowiedziałam się od kucharki w naszym domu, że tam szukają nauczyciela. A mój tato pojechał na targ koński do Waterville i powiedziałam z tatą, że pojadę tam. I oczywiście pojechałam, ale oddaliłam się od taty, poszłam na spotkanie z prezesem rady szkoły, który powiedział mi, że 2 nauczycieli przede mną z tej samej szkoły została przez uczniów praktycznie wyrzucona, że nie dali sobie rady z tą klasą, że ona jest bardzo trudna i szukają nowego nauczyciela. Nie ukrywam, że po takim wstępie zastanawiałam się długo, czy podpisać ten kontrakt. Ale to było dla mnie wyzwaniem. Podpisałam, wróciłam do taty na targ, wróciłam do domu i przez pierwszą część wakacji nie przyznawałam się, że ja już mam kontrakt. I kiedy mama naciskała mnie, żebym w końcu złożyła dokumenty do Chicago na Wydział Sztuki, przyznałam się. Awantura była na cały dom. A tato stwierdził, no cóż, jeżeli już podpisałaś, to musisz to zrobić. I pytał się mnie, dlaczego to zrobiłaś? Ja mówię, bo jestem twoją córką. Ty zawsze, jeżeli dajesz słowo, to go dotrzymujesz. I ja też go dotrzymam. I jak te pierwsze spotkanie z tak liczną klasą, skoro znów się trafiło tobie 45 dzieci i jeszcze takich, które pozbyło się 2 nauczycielek przed tobą? Przede mną. No to będzie długa opowieść. Ja nie wiem, czy w tym odcinku mam o tym opowiedzieć. No dobrze, to na dzisiaj to już wszystko i zapraszamy do następnego odcinka rozmowy z Helen Parkhurst. Zapytamy Helen, jak to się wszystko zaczęło w szkole w Waterville.